Ыам ыйын биэс күнүгэр Таатта улууһун Баайаҕатыгар туос моҕол ураһа уокка былдьанна. Бу туһунан сиһилии Тааттатааҕы биир дэлээхтэрбит кэпсииллэр. Моҕол ураһа 2020 сыллаахха Саха сирин уус дьонун сомоҕо күүһүнэн биэс сыллаах сыралаах үлэ түмүгэр дьэрэлийэ дьэндэйбитэ. Тоҕус миэтэрэ үрдүктээх, 12 миэтэрэ эргимтэлээх сөҕүмэр кэрэ күлүм түгэҥҥэ уокка былдьаммыта барыбытын долгутта. Ураһа испэт испэт уостара, экспонаттар, тыһыналаах хуорканнар, араас күндү оҥоһуктар күһүн барытын харайабыт. Ол иһин манна сааскыта тура илик буолан тыыннаах хаалла ити алхас сурах тарҕанна. Билигин көндө көхсөмөйдө. Улахан тутуумайда. Билигин умайыы төрүөтүн быһаарарга уонна хоромньуну ааҕыыга соруктаах үлэ барар. Үтүмэн улуустан, куораттан 560 иистэнньэҥ илиитин сылааһынан айбыт, ойуу-дьарҕаа кэрэлээх дьоһун үлэлэрэ кичэллээхтик харалла сыталларын илэ харахпытынан көрөн син өрө тыынабыт. Күн бэҕэһээҥҥиттэн Сахабыт сирин бары улууһуттан Баайаҕа дьонугар өйүүр, көмөлөһөр санааларын биллэрэллэр. Саха норуотун культуратын биир улахан памятнигын биһиги хайаан даҕаны оннугар туруорсуохпут диэн эһиги бэйэҕит эттигит. Дьэ онон мин эһиэхэ үрдээҕин олус ис сүрэхпиттэн махтанабын. Өссө үчүгэйгин оҥоруохпут диэн тылгытын биэрбиккититтэн наһаа даҕаны астынным, үөрдүм. Убайбыт Борис Федорович Мандар Уус эппитин толорон, өссө саҥа ураһаны дэндэтэргэ бэлэммит. Онно Яроев Вячеслав Васильевич бэйэтэ эмиэ этэр, хайаан да оҥоруохпут, иккистээн дөссө өттүн сыыһатын-халтытын көннөрөн, ымпыгын-чымпыгын бастакы тутуутугар биллэхпит дии. Таатта дьоно санаата бөҕөх тутууну хаттаан сөргүтэргэ бэлэм. Сомоҕо хамсааһыҥҥа дьону түмэр, ыҥырар соруктаах акция биллэриллэн, хамсааһын саҕаланна. Мин Саха сирин духовнай культуратыгар ыалдьар биир дойдулаахтарбын, улахан тэрилтэ салайааччыларын, предпринимателлэри биһиэхэ тирэх буолун, күүс-көмө буолун диэн ыҥырабын. Күчүмэҕэй күннэргэ саха киһитин түмсэр, сомоҕолоһор майгыта өрө охсонолорго өрүү сүдү күүс эбэр, дьон айыы санаата бөҕө тирэх буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Атастыров, Таатта.